Manipur da NRC na taga manaba chatna kanon ama chatna de fawba mikok chiba yaroi haina JFD ki campaigner jitendra ningwa bana phongdorakle wafam masi campaign for just and fair delimitation JFD ki paring na chatharakpa census ki matangda khana nainaba ki mifam gi matnung chana nongran amadi nongdam da pangthuk khiba mifam da mahakna phongdokhibani nongran community hall amadi nongdam bazar community hall da koiba gi club maya paibi loop singa kusamana sin khiba mifam aduda maikai adongi masing yam laba miyam na saruk ya khibu lena JFG gi luching basing amade maikai adongi club maya paibi sing luching basing mayai tangbal lokhe mifam aduga mailena na JFG gi convener jitena ningom bana hai lamdam masida hausi thukliba irang asi su illegal immigrants sing na thokan bani haibase miyam na hena khangnare illegal immigrants sing thengana ba census asi su yam na maru oiba amane maramaduna India lenga census pangthuk na ba thorang tawliba asi niom chumna Tohan baba thok tai aduma po hausik lai liba tangulai ta da phibam asida niyom chumna pangthok pa haibasi othuk ta ba amani masigi mthakta mamang takta pangthok khiba census ta niyom kai ba kaya thengna ba laikre hausik amuk dongna census torok pa matam dai hena niyom kai ba ya ba ke chawnga lai mamang gi census ta illegal immigrant kaya ama yauksin kre maramaduna census tawdunga illegal immigrant sing hana khangdok ka dabani mahakna hai kumja english sing english sumna amada pangthok khiba census adu da chingi mafam khara da niyom kai na missing kai hena hengalak pathing na ke maru ana ku kitaba mafam sing da su ka hena missing hengalak pathing na ke masi illegal immigrant kaya ama sangsilak padakini matung tarak padasu aramba mong da census tawrabadi illegal immigrant adumak hengalakani injagi logi matung inna mafam amada natural disaster natraga lan thoklabadi census saithokpa yabagi akai ba laite haiba lai maramaduna census asi hojik laiba lamda masida phibam asida yaithopam thoi ledana india masa amani haiba khangnaba chatnaduna laklaba national register of citizen NRC state asida chana hanba mathok tai amade kumjai lising mga chamapan ge yangkhai mathoi ge matung lakpa sing india masa oina sakhang bagi ayaba sulaite maramaduna NRC natraga manaba chatna kanon ama chatna ba matung be state asida census pangthokadabani JFT gi Mihut chinga tha sigi tara manga da New Delhi da chatuna Ministry of Home Affairs da hiramasigi matang da cherol pisin balai kre kariguma census asimiyang gi apamagi mayok da nampu da pangthok na ba khodarak labadi ai khoi khudi makna thengna pham thoi haina so phongdoke